міне дейлин осы квартира міне қара бағана айтқан ше че там естіп отырсың ба қара жоқ естімей тұрмын а естімей тұрсың ба костюм сотынан костюм киіп алыпты тупойсың ғой тупой так бәріңе сәлем достар сендермен бірге мен айшо бүгінге де қош келдіңдер достар че там қалайсыңдар және бүгін менің қасымда достар өзінше стройкаға костюм киіп келген дейлин амалым қанша бәріңе сәлем иә достар барлықтарыңа сәлем в общем достар бүгінгі видеоны түсінбегендер болса короче мына квартирадан мен үй сатып алдым достар үй болғанда ол үйді тұру үшін сатып алған жоқпын ол үйге мен видеоның тақырыбынан немесе превьюдан көрген шығарсыңдар ол үйді мен игровой клуб қыламын достар яғни компьютер PlayStation бәрін қойдыратын боламыз достар и соны бүгін бизнес жасамыз ғой короче дейлин мына квартира әкел жалпы қош е бан метя ритпа міне короче осы квартира ғой деймін так кілті бар менде и сенде айтпақшы график бар ғой да бүгін костюм тастамайсың ғой бар ғой болды ғой онда жүр так бірінші этаждан алдым енді анау тұрған үй так мына үй жалпы таныс па саған дейлин мына квартира жоқ танымаймын құрбылар е мана заттар әлі тұр ғой мынаны қара айнаны қара прикинь ремонт әлі тұр дейлин каскадка барған мына жерде анау нуп оянып кеткен жер емес па анау деп мен ремонт жасадым ғой видеоны білемін просто айтатын давай кеттік онда достар айтпақшы мына кімнің квартира деп жатсаңдар дейлиннің қалада екінші квартирасы достар бұл мына жақта сол дейлиннің квартирасының қасынан алдым ғой бұл жақта дағы баяғыда неше сериалдар түсірілген еді бұл жақта да так шығы комп бар айтпақшы екі комп бар ғой бір емес келді ғой берге аша мына есікті адасып қалма біреу офисіне ғой кімдікі ол дарындікі ма офисный дай бері кел пустой квартира пустой квартира дәуіндеу ғой сол жақ әдейі дәуін алдым ғой пустой квартира болғаннан кейін не болып тұрған шығар мына жақтың бәріне компьютерларды саламыз қазір үлкен иә үлкен сенікінен білемін так неден бастаймыз тогда так бүйтейік онда дейлин менде идея бар мына жақта ше чипсы мипсы кола пола келіп алатындар тұра берсін мына жақта кухня сияқты мына жақтарға компьютерный тұра берсін не пк место әдеміленіп тұр ғой пк место не қыласың жүр тоқта так чипсы мипсы неқа қалдырсақ кіре беріске мына жерге андай қылсақ болады типа вип зона ше PlayStation қойып телевизор қойып мына жаққа креслосын қойып қойып осылай істейтін болам мықты компьютер қылып керек емес достар бір осындай бір мониторлық қылып істейміз достар себебі деген андай екі үш мониторлық қылып істеген ол өте көп орынды алып кетеді так что біз осылай осылай бәрі бірдей компьютер достар характеристикасы бәрін бірдей қылып әдемі қылып істеп тастайтын боламыз так что сендер видеоға лайктарын басып арнаға тіркеліп отырыңдар достар тез тез 50 000-ға жеткізейік достар 50 000-ға өте аз қалды достар 50 000-ға білесіңдер ма қанша қалды достар 50 000-ға жету үшін тек қана 800 подписчик қалды достар давайте тез тез 50 000-ға жеткізсек 800 подписчик деген достар изи шмизи жеткіземіз ғой біз деген так что давайте 50 000-ға жеткізіп тез тез мықты стрим істейтін боламыз достар скоро стримді күтіңдер так мен деген бия хабар ғой достар дикстрейсердің қызыл креслоларын қояйыншы достар дикстрейсер деген компанияның қызыл креслоларын қойып тастайын былай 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 бүйтіп бүйтіп бір бәле қойып қоя салайын так дейлин істеп жатыр екен жақта қызық болып тұр бірақ ладно өзім істей берейін осы жерлерді достар так байда мынандай зона қалдық міне уже төрт компьютер дайын достар төрт компьютер уже дайын мыняқта да бір мыняқа походу достар так былай сындырсам мынау менің үйім ғой да мынау тоже бұл жерді достар бүйту керек секілді че то пк место емес или осы сервер ғой бұл жерге ше заткылуға болады типа вип зона вип зона дегеніміз достар PlayStation типа дәу монитор тұрады да соның PlayStation істеп кіруге болады негізі достар так қойып көрейінші кәні енді былай амал жоқ енді былай қоямыз енді мониторды неқа бір
колонка сияқты бір зат сақ қой салайын, дәмі болсын достар. Так, оны яғни нан аламыз и және де нанды есікті аламыз достар. Егер дауысым өзгеріп тұрса мән бермеңдер, просто тамағым ауырып, короче анау мынау болып тұрмын, сербіза болып ауырмаңдар достар, сендер вообще ауырмаңдар, ауырған деген жаман. Так, мына колонка осы достар. Так, мен астында походу ше былайынан достар маған әдемі көрінетіні ол походу былай қойған секілді достар. Былайынан қоямыз да, қазір былай бүйтіп қоямыз да. Так, монитор сыймай қалды да потологы. Ладно, бізге проблема, былайынан бит қосыламыз. Все достар, мониторға әдемі келді. Неха и сосын неяқтан кровать алып вип зона істетсеміз достар. Вип зона деген өте күшті достар. Так, ол вип зонаны давайте достар, біздің компьютер бар ғой, только бір цветті ма, көк түс болсын. Давай көк түсімен бір әдемі келіп қалатын шығар достар. Көк түсінің өзі міне қараңдар, идеально. Осы жаққа отырады да достар, неха тұрып алып неха ойнай береді достар. Так что вип зона деп осыны айтамыз. Так, дегенсаторға неяқта PlayStation дайын достар, пока что PlayStation дайын, примерно осындай болады. Сосын неха достар бір картина ма. Так, ойыншық машиналар бар еді, машина ма ниетіне датын. Сағат іліп қояйын достар, сағат іліп қояйын, сағат кән міне сағат іліп қояйын. Неха осы жерге ма іле салу керек міне достар, бір сағат, екі сағат іліп қоя салайын. И сосын неяқта достар бір тағы бір нәрсе болу керек еді. Так, таубайын таубайын, бір отыратын ба қалай аталушы еді анау. Так, ойнайтын зона, а мін таптым ше достар, таптым. Беговой дорожканы қойып қоя салайын, мін қараңдар достар. Осылай осылай былайынан бит үшеуін қойып қояйын достар. Жоқ, біреуін неқа қойып қояйыншы, бір әр жаққа бөліп бөліп теріс қылып не неқа жүгіретін зона қойып қойсам қалай болды екен, болмай қалды достар жүгіретін зона. Давайте неқа да компьютерлар істеп тастайын, компьютерлар қойып тастайын достар. Бит бит алайын да неқа бір компьютер қояйын. Так, пока что неқа кіретін жер бір компьютер, неқтан дикстрессерін сатын алып алайын достар. Так, примерно осындай болса нормально негізі достар. Уже бес компьютер бар, неяқта да бір бит неқа достар вип зал істейін достар. А жо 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 жо, бияқа вип зал емес достар, бияқты бар ғой. Есігін сындырайын да былай, есігін сындырып тастап бұл жерді мен кухня қылып істеп тастайын. Кухня болғанда достар ол деген типа магазин достар, типа магазин деген типа магазин ғой короче. Так, нан керек бола ма екен? Так, печенье қойып қоя салайын, тағы не қойға болады? Алма қойып қоя салайын достар, алма. Так, тағы не қойға болады достар? Өзі мықта не бар екен? В общем сондай жейтін бір бәлелер қойдыру керек қой достар, қарын ашпау үшін клиенттердің қамын ойлаймыз ғой біздің деген магазинімізге келіп тұрыңдар достар. Так, кухонный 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 кухняның заттары кән достар? А еда, міне еда міне тұр. Кола қоямыз, фанта, хот-догтарды қойып қояйын. Так, сүт сүт ішетіндер бар ма жоқ па білмеймін, қойып қоя салайын. Бургер қойып қоя салайын достар. И мындай бір сағы сияқты бір бәле қойып қоя салармын достар. Так, бірінші неқті аламын, неқтан блокты аламын достар. И походу нанның орнын алатын шығармын достар, себебі деген бұл жерде нанды көп жемейтін шығар. Так, неха жеріне яблоконы қойып қояйын былай былай. Так, а че неха сыймайды тұр? А все все болды. Так, былайынан екі алма қойып қоямын достар. Неха бір бургер қойып қоя салайын, бургер алып кетеді. Неха мынандай печенье, неха деген хот-дог қойып қояйын достар. Неха кола супуын қойып қоямын и былайынан неқты жылжытам. Неха хот-дог тағы жылжытам, неха сүт и тағы жылжытып неха бір сағыз алатын қойып қоя салайын достар. Так, осындай машина и бір міне неха коланы қойып қоямын достар. Қараңдар әдемі болды. Так, бияқта енді тамақ ішетін жерлері, неяқта PlayStation зал, неяқта ойнайтын жер и мынаяқты да істеп тастайтын боламын. Бияқа балконға шығатын жер походу да достар. И бияқа мен походу достар не істеуге болады? Бұл жерге де бір компьютер істейм ау деймін, себебі деген игровой зона ғой. Так, походу мен
компьютер істемей отыр шығар, бірақ ол компьютермен мынандай қылып істейтін шығармын. Так, мықтан бір вип компьютер істеп қойыңыздар. Вип компьютер дегеніміз, так, в общем, мынандай компьютер ғой достар, қазір көрсетем сендерге. Тауып алайын, тауып алайын, күтіңдер, күтіңдер. Короче, сондайдан бір екшеуін оқып қойсалар, мынау сияқты достар, кәдімгідей бәрімен тұрады набор болып, соны оқып қойсалармын. Так, компьютердің өзін тауып алайын мен қазір. Қайқа кетіп қалды ана компьютер. Так, достар, компьютерді біздейінші. Че шықпайды. Чего, қайқа кетіп қалды ей? Неқтам әлді? Спальнидің рәдінде ау деймін. Так, жай, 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 сен осы жерден. Че, достар, қазір тауып алайыншы достар, күтіңдер. Так, все достар, таптым компьютерімді, былайынан қоқ босайын. Бұл деген типа вип болғандан дай компьютер ғой, простой компьютерлар, бірақ общем деген отыратын жер әдемі компьютер да бұл достар. Бұл деген типа досыммен бірге келіп ойнай беретін сияқты компьютерлар ғой. Так, неге тағы бір екеуін қоқ босайын да, и төбесіне бейқада жарық түсіріп сайын достар. Жарықты көбейте беру керек секілді менше. Так, неге енді бір дикстрейсердің бір жасылынасын қойып. Ойбай, шоқыштың қадан. Так, достар, примерно осындай шығып жатыр да. Примерно осындай қып істеп жатырмын бір бәлеғіп енді. В общем, достар, балкон келді дайын. Так, не есік тұра берсін осылай. Неқтан есік. Менің ойымша ғой. Так, ішін әжіп гирлянда іліп қойсақ. Өзің идеяңды істейсің. Жаңа жылды атмосфераны бір ялқ іліп қойық. Жаңа жылды кім күтті, комментарий жазып жіберіңдер достар. Неге мен туалет жасап қоя салайын достар, как раз туалеттің орны тұр екен. Жаңа жылға достар өте азғылтайды, жаңа жылға шейін достар. Жиылатын мына жерде балконды алып тастау керек. Билет жиылатты екен ғой. Иә, так, мына жерге ше походу дайын. Елка атмосфера қылып тастадым ба мына жерді. Бұл жерлердің бір жеріне бар ғой мынандай сестіріп тастай салу керек мен үшін. Походу мен үшін болғанда мен солай ойлаймын. Так, пайдаланып осындай ойын тұрса неқта, неқа бір бильярдный столик қойып болсайын былай былай. Міне қара дайлин, мына жерге бар ғой походу ше, бөлмесе қойып саламыз ау деймін. Так, неқа білмеймін, неқа өзің бір бәле қыл. Мына жерде типа біз деген или кешке үйге қайтамыз да, или кешке осы жаққа қонатындай бір бөлме істей салу керек қой, кроваттар салып ше, демалатындай өзіміз. Негізі бар ғой, компьютерный клубымыз дайын болып қалды негізі, вообще әдемі болып шықты мен үшін. Мынан қара, былайынан кіресің, мынаны есікті ауыстыру керек, өйткені компьютерный клубтың есіктері басқаша болады, қап қара есікке қойып қояйын. Мощный сочный по восточный қылып. В общем, осындай шықты негізі компьютерный клубымыз достар. Сендерге ұнаса лайктарын басыңдар, арнаға тіркеліңдер, осымен видеоны бітіретін шығармыз достар. Өйткені неқта өзің ойнайтын заттарын қойдық, неқта автоматты қойдық, дейлин бір рет осындай деп ойнап отырып достар 40 миллион ақша ұтып алған. Так, неқта тамақ ішетінін қойдық, чипсылары бар ішінде, лейс бар, доритус бар, тағы не бар, чипсы ММДМстар бар, неқта кола моласы бар. Короче, осымен видеоны бітіретін шығармыз достар. Сендермен болған мен айшы достар, менің қасымда болған дейлин достар. Так, кім бұл, кім бұл, кім бұл братан? Так, не ол не ойнап тұрсың дейлин? Так достар, енді осымен видеоны бітіремін. Сендермен болған мен айшы достар. Видеоны көргендеріңе рахмет, лайк басыңдар, подписаться етіңдер, арнаға тіркеліңдер. 50 000-ға өте аз қалды достар, тез тез жаңа жылға 100 000-ға жеткізейік достар. И сау болыңдар.